santun dan sehat dari Ida Pusra. Tahu nggak sih kalau ngorok atau mendengkur saat tidur bisa dialami oleh siapa saja. Namun orang yang mengalami obesitas lebih rentang mendengkur saat tidur. Nah, hal ini dikarenakan timbunan lemak pada leher dapat menekan saluran pernapasan bagian atas sehingga jalur udara menjadi menyempit. Nah, kondisi seperti ini bisa diatasi dengan menurunkan berat badan untuk mengurangi tekanan pada saluran pernapasan. Ayo teman-teman, mulai lakukan program diet sehat dengan rutin berolahraga, menjaga pola hidup yang sehat, dan mengkonsumsi nutrisi organik seperti Bayejrin, ada susu skim, dan spirulina, di mana ketiga kandungan ini mempunyai kandungan nutrisi bekerja secara sinergis dan dapat membantu pembakaran lemak sehingga melancarkan BAB. Dan program diet sehatmu bisa dilaksanakan secara optimal. Yuk teman-teman, konsumsi ketiga kombinasi ini secara